Nos por a sali di un manera, un solo team, ku un union grandi aki den parlamento, kaminda ku nos a presentá un enmienda, un parlamento kompleto a presentá un enmienda. Dus no ta un frakshon a presentá, pero ta tur parlamentario tabata parti di enmienda aki i aki nan señor Dowers a presentá den nòmber di parlamento, den nòmber di tur parlamentario. I otro parti bunita ta ku na momento ku nos bai over pa e votashon pa e loke ta trata e enmienda i tambe pa e lei, tur dos a pasa unánimamente ku 20 pro i 0 kontra. Pa loke ta trata e enmienda, ta enserá 25% di bisa di rebaho di salario pa tur parlamentario na kuminsamentu di mei pa desèmber. Nos a bisa tambe ku e tur parlamentario sostené e punto aki tambe, ku si mester kòrta mas di salario pa nos por ta solidario ku nos pais, solidario ku nos bisa siudadanonan, e parlamentarionan ta dispuesto asta pa kòrta mas di salario. Tambe mi mester bisa loke ku parlamento a kòrta tambe ta e mas o ménos 0,5 mion di budget mes di presupuesto di parlamento. Si interesá enserá gastunan, por ehèmpel, di biahe, pa reunionnan, pa latino, etc. I otro gastunan tambe. Kaminda ku nos mira, ku nos por a kòrta di presupuesto di parlamento, nos a hasi aki i el a suma mas o ménos 0,5 mion, ku tambe ta bai den kaha pa yuda esnan ku a pèrdè nan trabou.